Фемызэшу унэм фыщыщӏэс. Ефешауэ фэ зыщывгъэпсэху. Фыкъыхыхьэ дэ ди нэгу зыужь. Дигъэтхъэнущ си ныбжьэгъу Бэлацэ. Уафи мази щӏылъэми мэзми. Дыщыӏэнущ дэри дызэгъусэу. Дэ къэтщӏэнущ ди дуней хъурейр. Дигъэщӏэнущ си ныбжьэгъу Бэлацэ. Дигъэщӏэнущ си ныбжьэгъу Бэлацэ. Хужь, удзыфэ, мыр сыт хуэдэт? Бэлацэ, еплъыт сэ си нывэ дахэхэм. Мыхэр нанэ и пхъуантэм къыдэсхащ. Зэмыфэгъуу хьэлэмэтщ. Зэрыхъур дапщэми пщӏэрэ? Къэзбжымэ къэсщӏэнущ. Сэри къызобжыф, дэ бжэкӏэ зедгъэсащ, мис еплъыт. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, и, бгъу. Бгъу мэхъу. Хъарзынэу уобжэф иджыри зы хэплъхьэжмэ, дапщэ зэрыхъур? Зы, тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы, и, бгъу, пщӏы, пщӏы хъунущ. Пэж дыдэу бощӏэри, Нусэ. Фӏыуэ бжэкӏэ зэбгъэщӏащ. Сэ нанэ къызжиӏащ щыгъэ цӏыкӏу схуиблэну мы нывэ цӏыкӏухэм я фэхэр зэзгъащӏэмэ. Нтӏэ арат пщӏэр иджыпсту? Арат, ауэ хъукъым зыри, укъыздэӏэпыкъуну, Бэлацэ. Ахьейми сыбдэӏэпыкъун, Нусэ, ухуей закъуэ. Си ныбжьэгъу Бэлацэ! Плъыжь. Плъыжьыр плъыфэ дахэ дыдэщ, мэракӏуэ ӏэрысэм, хъарбызым и фэщ. Плъыжьу щыӏэщ мыӏэрыси, шыбжий ӏэфӏри плъыжьыбзэщ. Гъуэжь. Гъуэжьыр плъыфэ хуабэ дыдэщ, ар ди дыгъэм, кхъужьым и фэщ. Гъуэжьщ апхуэдэуи лимоныр, пхъэщхьэмыщхьэ гуащӏэ дыдэр. Щхъуантӏэ. Щхъуантӏэр плъыфэ нэжэгужэщ, ар ди уафэ къащхъуэм и фэщ. Щхъуантӏэщ хыри, къэрэндащри, вакъи, шыгури, кӏагуэ кӏэщӏри. Удзыфэ. Удзыфэр плъыфэ щхьэзыфӏэфӏщ. Жыгхэр, удзхэр иреӏэф. Нащи, тхьэмпи, цӏырэцӏыри, жызум мыхъури удзыфэщ. Хужь. Хужьыр плъыфэ узыншагъэщ. Ар дохутырхэм зыщатӏагъэ. Хужьщ иджыри шэ пӏэпӏур, уэсыр, шыгъур, ди джэдур. Фӏыцӏэ. Фӏыцӏэ плъыфэр тӏэкӏу нэщхъейщ, ар зыфӏэфӏыр мащӏэ ӏейщ. Фӏамыщӏ фӏыцӏэр, жэщыр, джэдыр, санэр, вындыр, псори фӏыцӏэщ. Тхьэмбылыфэ. Тхьэмбылыфэр насып плъыфэщ, нэжэгужэ псоми я фэщ. Хьэмбылури, удз гъэгъари, тхьэмбылыфэщ мамкъут хъуари. Плъыфэ ӏэджи къэтцӏыхуащ, ахэр дигу идубыдащ. Си ныбжьэгъу Бэлацэ! Плъыжьымрэ тхьэмбылыфэмрэ дахэ дыдэщ, ахэр сигу ирохь. Зэбгъэщӏа-тӏэ, Нусэ, плъыфэхэм я цӏэр? Уэ укъыздэӏэпыкъури зэзгъэщӏащ, Бэлацэ. Иджы уи нывэхэм я плъыфэхэм дегъэплъыт. Мис, зэмыфэгъухэщ. Нанэ къызэрыбгъэгугъам хуэдэу жыпӏэфыну я цӏэхэр? Сеплъынти. Мыр плъыжьщ, мыр тхьэмбылыфэщ, мыр хужьщ, мыр удзыфэщ, мыр гъуэжьщ, мыхэри удзыфафэщ, мыхэр фӏыцӏэщ. Пэжу жысӏа? Пэж дыдэщ, Нусэ, фӏыуэ зэбгъэщӏащ. Дэгъуэ! Иджы сэ нанэ щыгъэ схуиблэнущ, сэ ар дахэу си щхьэ щӏагъым деж фӏэслъхьэнущ. Ар дапхуэдэу? Сыт хуэдэ щхьэщӏагъ? Мис мыбдеж. Ар щхьэщӏагъ-тӏэ, ар пщэщ, пщэращ щыгъэр зэралъхьэр. Си ӏэщхьэ кӏапэр щиухым дежи ислъхьэн езгъэблэнущ си нанэ. Нусэ, уи ӏэщхьэр щиухым ӏэпщэщ зэреджэр, абы иралъхьэр ӏэпщэхъущ. Сэ сщӏэкъым а къомыр. Иджыпсту уэзгъэщӏэнкъэ? Си ныбжьэгъу Бэлацэ! Щхьэ, нэ, пэ, жьэ, набдзэ, дзэ, тхьэкӏумэ, напэ, натӏэ, жьэпкъ, пщэ, ӏэ, лъакъуэ, ныбэ, щхьэц, ӏэпхъуамбэ, лъэпхъуамбэ, дамэ, щӏыб, лъэдакъэ. Си ныбжьэгъу Бэлацэ! Нусэ, дауэ уеплърэ? Нанэ убгъэдыхьэрэ мы си щхьэ щӏагъым фӏэслъхьэну щыгъэ схуэблэ жепӏатэмэ, сытыт къыбжиӏэнур? Си щхьэцхэм къыщрагъажьэм деж къеуэнт. Абы щхьэщ зэреджэр. Иджы дауикӏ сощӏэ, уэ Бэлацэ нобэ сыкъебгъэлауэ жыпӏэ хъунущ. Си гуапэщ, Нусэ, зыгуэр щӏэуэ къапщӏэмэ. Хъунщ, сэ нанэ деж сыжэнщи згъэгуфӏэнщ. Жэ, Нусэ, фӏыкӏэ. Фӏыкӏэ, Бэлацэ.